A dyma'r Barri yn torri, a dyma beth o'n nhw'n edrych am. A maen nhw'n gallu ryddhau Hulbert, a mae Hulbert yn gyflym mewn y cwr Cosby. Yr ergyd o draws! O, gwych gan y Barri. Ras rhwng Hulbert a Bodenham. Hulbert yn ennill y ras yna, ac ar ei drod dde yn tynnu ergyd ychydig heibio'r postyn. Daniels. Smith o Wilson yn cyfuno. Wilson o bellter o! A Luke Rees yn hedfan trwy'r awyr i atal yr ergyd o ryw 10 llath ar 20 gan Adam Wilson. Y bêl yn hedfan tuag at gornel ucha rhwyd ac arbediad o'r safon ucha. Yn y cyfamser dyma Bradley. Bradley mewn i'r cwr Cosby, edrych i grymanu'r bêl! O, gwmpas yr amddiffynwyr, ond o gwmpas y postyn hefyd. Bradley yn torri, yn curo'r amddiffynwyr, ond y bêl heibio'r postyn. Wilson sydd wedi bod mor amlwg o amgyffyrddiad gan Bradley. Bradley mewn a'r ergyd ar draws y gôl, a mae'n cael ei sgorio gan Jordan Williams. Leo Smith oedd yna ar ergyd yn y lle cynta. Yr arbediad gan Luke Rees, ond yn syth i lwybr Jordan Williams. A'r dasg hawdd i Williams i osod y bêl i gefn y rhwyd. Y Seintiau Newydd ar y blaen. Y pencampwyr 1, y Barri dim. Bradley. Mlaen tuag at Williams. Williams a'i lle i grimanu ddi o arbediad rhagorol arall gan Luke Rees. Dan Williams ar ei drod dde yn ceisio crimanu'r bêl o gwmpas Luke Rees i'r gornel isa. Ond Rees yn effro, a mae'n arbediad da arall gan gôl-geidwad y Barri. Hir lawr car. Snaith yn codi, lan at Hulbert, dim cam sefyll. Hulbert yn tynnu'r bêl yn ôl! A mae Keenan Patton yn sgorio, ond wedyn mae'r Llymanwraig yn codi Llyman. Michel Portelli yn y diwedd yn codi Llyman i ddynodi bod yna gam sefyll yn erbyn Oli Hulbert. Smith yw hwn. Smith. Newid cyfeirid y chwarae at Redmond. Redmond, y sodliad ar gôl yn y diwedd wedi dod i Adam Wilson. Y bêl mewn gan Redmond, y cyffyrddiad gan Williams, ac yna yn cael ei gorffen yn berffeth gan Adam Wilson ar y postyn pella. Leo Smith. Smith wedi lledu ddi allan at Daniels. Mae Wilson yn sgrechen am y bêl. Ffigiad eto. A Holden! O, Holden ar ei drod chwith, ychydig heibio'r postyn. Holden yn cael amser i droi. Wynebu'r chwarae, pwyso mesur y bas. Mewn at Williams, Williams ar ei drod chwith! O, arbediad campus arall gan Luke Rees. Ond oedd lle ac amser gan Jordan Williams i bwyso mesur yr ergyd. A ddi bron y bod yn berffeth. Chislovich trwy'r cylch canol, pen lan. Y bas at Daniels sy'n cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cynta. Daniels mewn at Jordan Williams, ac yna'r cyfle i Clark. A mae Clark yn rhwydo'r drydedd. A symudiad slic arall gan y pencampwyr yn gorffen a gôl hyfryd. Heibio i Luke Rees, dim gobeith i'r gôl-geidwad y tro hwnnw. O'r Barri yn ceisio chwarae unan allan o drafferth a creu problemau maen nhw'n gwneud. Chislovich a Clark! A Clark, o! Wel, o'n i'n meddwl bod Clark yn mynd i sgorio. Ond yn y diwedd mae Iorwerth yn cyflwyno'r bêl i Jordan Williams i ail o'r prynhawn. A mae hwn yn ofnadwy o greulon a'r dreigiau'r Barri sydd wedi brwydro mor galed drwy gydol y prynhawn. Williams ar ei hat-trick wrth gwrs. Williams ar ei drod chwith! Arbediad campus arall gan Luke Rees i rwystro Jordan Williams a sicrhau ei hat-trick. A Canefan ar bêl yn tasgu. Oddi ar Elliot Richards am gic gornel.